Em bha u yoh phi kani ka prize do nga sa phi mo kawa da pynkhreh ki neibynta yong phi. Ka lucky draw kawa daw pynman neibynta wow yarap pynmih fund ya ka Second Miss Latuthing Festival 2025, kawa da pynman da ka East Jaintia Tourism and Promotion Society in collaboration Dorbar Shnong Jalyiah. Kawa daw pynkhleh ha ka 12 tarik u bnai 12 u snem 2025. Ka total prize ha kani ka lucky draw da poi ka 6 lak tyngka. Tæ ya kiwa jop ya ka first prize daw yoh ki 3 lak tyngka, ya kiwa jop ya ka second prize daw yoh ki 2 lak tyngka, ya kiwa jop wan ya ka third prize daw yoh ki 1 lak tyngka. Tæ i thaw wa pynman ya kani ka lucky draw toh ha ka chnong Jalyiah. I dor yong ka ticket lucky draw toh 20 chi sla, iwa man 200 tyngka chi book, ha ka chi book em ki 10 tylli. Terms and condition leh kini heini. Tæ yei jingtip wa bniah, ye phi u phone ha kini ki ar tylli ki number kiwa da booh ha kini ki screen. Paralok kitbok kitrwiang ya phi iwi pa iwi, kino i paralok kiwa thied ya kani ka ticket. Tæ em bha u yoh phi ka ya kani ka prize dong ne kamwa da pynkhreh ki neibynta yong phi.